សំណួរទី1ប្រសងលោកសាក់សួរអំពីប្រយោគរបស់បាណាតិបាតទី5និងទី6ចុងក្រោយអំពីវិជ្ជាមយៈប្រយោគហើយនិងអធិមយៈប្រយោគវិជ្ជាមយៈប្រយោគនេះគឺសំដៅដល់មន្តអាគមផ្សេងៗណាមន្តអាគមផ្សេងៗអំពើអីចឹងទៅយើងធ្លាប់ឮហើយសេពមន្តរិយអាគមដាក់ ជាមួយនឹងវត្ថុនេះវត្ថុនោះអាចមានអញ្ចឹងរបស់ហ្នឹងវាមានហ្នឹងក៏សម្លាប់ដែរសម្លាប់ដែរអញ្ចឹងបានថាផ្ដាំទៅគ្រូអំពើទាំងឡាយផងណាទោះបីជាគេជួលក៏ដោយអីក៏ដោយអាហ្នឹងឈ្មោះថាសម្លាប់មនុស្សហ៎បើសិនណាយើងធ្វើទៅវិត្រូវហើយគេត្រូវស្លាប់ហ្នឹងឈ្មោះថាជាបាណាតិបាតហ៎ឈ្មោះថាសម្លាប់មនុស្សសម្លាប់ដោយវិជ្ជាវិជ្ជាមយៈណាអញ្ចឹងមិនគួរ ក៏យើងរៀនរៀនដើម្បីសង្គ្រោះមនុស្សទោះបីជាយើងក្នុងមុខរបរចិញ្ចឹមជីវិតដើម្បីបានលុយកាក់អីក៏ដោយយើងត្រូវជៀសវាងនៅវិជ្ជាដែលធ្វើឲ្យសត្វលោកនឹងលំបាកដូចជាគ្រូម្នាក់នៅខេត្តតាកែវនោះក៏ទៅរៀនក៏រៀនយកតែវិជ្ជាដែលជួយមនុស្សឯងដោះអំពើឬក៏ស្អីស្អីដែលថាសម្រាប់ជួយតែសម្រាប់ធ្វើក៏អត់រៀន ແລະគាត់មិនរៀននឹងគាត់ខ្លាចថាថ្ងៃណាមួយក្រែងលោកគាត់គុំនុំគួនជាមួយនរណាទៅគាត់ទៅធ្វើគេធ្វើឯងគាត់គិតដំបូងហើយអញ្ចឹងតែម្ដងគាត់មិនរៀនធ្វើរៀនដោះរៀនជួយអាហ្នឹងទោះបីជាថាវិជានឹងវាមិនចាត់ទុកថាជាវិជាភាសាក៏ប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏គ្រាន់បើជាងវិជាដែលសម្រាប់ដែរហើយអ្នកដែលធ្វើ នៅអំពើអាក្រក់តាមវិជាផ្សេងៗហ្នឹងມັນបានសេចក្តីសុខទេហើយក៏មិនជាខ្លាយជាមនុស្សអ្នកមានអ្នកបានអីដែរតាមដើមមើលទៅកម្មពីវិរិយជាពិសេសគ្រូស្នេហ៍គ្រូស្និទ្ធអីហ្នឹងគឺថាពិបាកយ៉ាយ៉ាប់មែនទែនអញ្ចឹងអញ្ចឹងកុំមិនចាំបាច់តទៅថាយើងទៅធ្វើគេទេប៉ុន្តែសូម្បីតែរៀនដើម្បីបំណងអាក្រក់ហ្នឹងគឺមិនក៏បីរៀនទេវិជាហ្នឹង ឧបមាដូចយើងធ្វើអាវុធអញ្ចឹងថាបើមិនបានសម្លាប់មែនប៉ុន្តែធ្វើអាវុធសម្រាប់សម្លាប់មនុស្សហ្នឹងវាខុសនឹងធម៌បាទគឺកំភ្លើងក្របបែកអីវ៉ាន់ហ្នឹងហើយដល់ទៅអធិមយៈអធិនេះប្រែថារិទ្ធរិទ្ធនេះពីធម្មជាតិមកដូចជារិទ្ធនៃអរិទ្ធគ្រុឌអីចឹងទៅរិទ្ធរបស់ទេវតាអីចឹងទៅសម្លាប់នេះហ្នឹងព្រោះភ្លើងព្រោះអីសម្លាប់គេសម្លាប់ឯងហ្នឹងទៅ ដោយការនិមិត្តធ្វើថ្មធ្វើអីសកតអីហ្នឹងទៅភ័យឲ្យគេស្លាប់ទៅនឹងអាចឈ្មោះថាសម្លាប់ដោយរិទ្ធនឹងអាចចាត់ទុកនៅក្នុងការសម្លាប់ដែរនិមិត្តខ្លួនធ្វើជាយៈឬក៏ធ្វើជាស្អីកំឡាគេឲ្យគេភ័យគេរត់ស្លាប់អីហ្នឹងណានឹងដោយអំណាចរិទ្ធ នឹងប៉ុណ្ណឹងទេហើយរួចទៅក៏ដាច់អ៊ីនធឺណិតទៅមិញហ្នឹង ទើបតែតបបានវិញស្ដាប់ឮចុងកន្ទុយញោមម្នាក់សួរអំពីបុគ្គលគួរសរសើរឬលោះហ្នឹងមិនដឹងថាមានសំណួរអីទៀតទេអត់ដឹងទេសរសើរបុគ្គលគួរសរសើរហើយសរសើរបុគ្គលមិនគួរសរសើរហើយក៏ដាច់ៗទៅថាមានឈ្មោះថាជាបណ្ឌិតហ្នឹងគួរទេយើទៅស្ដាប់មិនសូវបានទេសំណួរហ្នឹងឬមិនសូវច្បាស់ឬក៏មកពីអាត្មានឹងចាប់នៃសេចក្តីរបស់ញោមអ្នកសួរមិនបាន នៅក្នុងសេចក្តីនេះខ្ញុំក៏ដែរអាត្មាធ្លាប់បាននិយាយហើយច្រើនដងញោមសាក់សួរញោមខាងទីមានជ័យសាក់សួររឿងហ្នឹងប៉ុន្តែវត្ថុបំណងញោមសួរមិញអាត្មាចាប់អត់បានទេមិនដឹងថាចង់សួរថាម៉េចទេប៉ុន្តែនៅក្នុងគោលសេចក្តីនៃធម៌ហ្នឹងមិនមែនត្រឹមតែការសរសើរទេ បូករួមជាមួយនឹងការនិន្ទាទៅទៀតសរសើរបុគ្គលដែលគួរសរសើរហើយនិន្ទាបុគ្គលដែលគួរនិន្ទានឹងគឺជាអំពើមិនខុសទាស់ជាអំពើដែលនាំមកនូវប្រយោជន៍ហើយឡើងឋានសួគ៌ដូចគេលើកទៅដាក់ហេតុអីបានជាសរសើរបុគ្គលដែលគួរសរសើរហើយនឹងនិន្ទាបុគ្គលដែលគួរនិន្ទានឹងឡើងឋានសួគ៌ដូចគេលើកទៅដាក់អានឹងមិនមែនញ័យប៉ុណ្្នឹងចប់ទេ
nè khác sơ sao bộ cô cu sơ sao mến phần sơ sao là việc ẹp ọp trong bàn đấy bộ cô nó cu sơ sao mến này còn tay dương khơi cái sao cũng lấy cầu sao đã đậm bay ấy từ gần đây và nơi sơ sao ấy nhưng tới đậm bay bàn thì bàn đồ ăn nó mình không lẽ khả năng đăng thế sơ sao bộ cô để cu sơ sao nó cứ sơ sao đòi mụ tịt tà đòi mụ tịt tà đòi tre o thọ còn đứng khọt không prang prang liên sâu bên cạnh càng nghe hay lỡ quạt xong thì ban từ tu kia từ vô hành chân ấy chứ cả ai cập hiệp á cầm chặt băng nơi xịt đầy chân nền ở bên chân nền tới ban chỉ dẫn sơ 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 được biết nó là lang thang suốt đôi kỷ lực tự đã nô bàn tay bờ sơ sơ đấy bàn sơ sơ bị châu sơ sơ lực chân ôi kia sơ lan dương của mình được nâng sơ sơ tới ban thì ban lúc bị quạt sơ lực chân quạt rất quạt ao này hỏi nó kia sơ sơ đấy anh đi cứ chặt châu nó không ca đề miên bom nòng ác rõ từ mình để lại ca đơn tia của đội chân nó đơn tia nó có đội chân nó để ca đơn tia để lang thang xu được cái lực tổ đại nó cứ đơn tia trong đây sẽ tha bản nà đôi chìa về sáma sám phút của ông tại đi bị khổ để chỉ mua kẹp bỏ rõ hay chẳng bị khổ nó có được khó đầm bay ấy đầm bay tí mùi đầm bay ở bị khổ nâng cài khuôn tí pi đầm bay cầm ao nhận được tí nâng vô cầm rù tàm mình bên tại đi nâng bằng tóc bằng áp thua ở ngớp bốc mình ruột mình để cho nó thế hãy dừng ao tình lưu thả ô nâng tiêu bộ cô lạc khổ nâng lang thang xuống cứ tự chê cứ tự nông nếu khăn chê bà cháu bình thường đăng tức mến thế nè cầm vô cho lòng cầm vô cho lòng mới sao nâng tiêu nâng mình bên nâng tiêu đòi ạ có sao là chết đi nâng tiêu được biết sự tha bản á tìm mũi trong ở bộ cô nó cài khuôn cài nó cài mấy cài ôi mô rô sự đây là ồ đòi cạ rồi nà đôi dương khơi côn đà khó chẳng ấy dương có đây bật đào tơ của mọi cô nó thuộc hình chẳng tiết đòi bầm non ấy bầm non thật lại côn của thật nạ nó tìm mũi hồi tìm bí nốt cứ mình trong ao dịch tục cùng rù ạc rõ nẹ đây mình toàn thuộc ạc rõ nó có mối thuộc tàm đôi khi bọn lơ cái đường bọc bọc cô là cọ nên môi nên môi hiểu màu chỉ cái đường sầm an chẳng tới hai bạn bọn thay bọc cô bọc rất đã cọ nó là tập hóa biển chân trong bài chọn tới biển chân ạ nông cô cũng nón cũng ao nhẹ sẽ đạp đứng thua tam tập bọn nó thì mình bên nên tiêm mình được cọ ao nhẹ sẽ đạp nó chui khăn thì nó về bầm nón khó khăn đấy nè khá nên tiêm bọc cô là cọ mấy phần tay của bùn nhẹ sẽ đạp nó ở chui khăn nó sẽ ba á nên tiêm nó nên tiêm ba ấy nè sẽ đạp nó có ba chỉ mùi để khăn là ná nên tia là nắng hãy áo ấy nè sẽ đạp nó chui khăn nắng mình mới nồng đầy nắng tê cứ nên tia nồng đầy ạ nó cua tiếng song khang mà giang trong ơi nè nó cài luôn mà giang trong ơi nè để sẽ đạp nó cùng ơi thưa cùng rù tam cái lỗ bé lệ luôn từ ạ cọn chẳng nắng đầy bật bọc cọn đang chẳng mà giờ lượng muốn sau ban bây giờ là bây giờ phần thèm tiệt hơi nhôm su thay bộ quần cu sam cu sam miên chung một tham bản đất giang mày tên mày đang sản toàn mà vì mà sản toàn được cầm một vì giang mày tên mày nè rồi có bộ quần khá năng mình cu sao tiếp bên là cái áo chung một tham bản đất chẳng ngày mấy cúp xong đang chỉ môi sầm nua đang đá miên nè sạ su cà phơ ca mà tham ạ năng miên nè khá năng bình sự tập chọc bẩn đất hay thơ ni thơ nu từ này mà nói cái ọp ở xa tô bẩn tái thơ một bữa cọ nếu mình chăm bạch ngon thế bẩn đất để phải xảy ra một trung tra xâm đại nhất từ miền cả ta pi yang sầm khăn á thì mũi cứ chặt đắng hay thì pi cứ chặt đắng là o bò được sật nâng prom từng pi nâng bàn bàn ở trong một tham bẩn đất chế phần nào cả đói phần tài bờ ắt miền cùn ắt thua thế nâng phong ắt hào tham bẩn đệ đệ ắt hào tham bẩn đệ đệ đôi chỉ bao thật lại bị khẩu chứ chế ô chế bị địch cãi chế thằng o phần tài tì bẩn phật tức phong ắt hơi ắt ơi chúng ta tham bẩn đệ nè hào tập bao thật lại bị khẩu ra thật bị khẩu cầm bị đệ tê miền này thà từ sự đấy nó chế chia hơn chúng ta chế đăng không cầm bị địch cãi cầm bốn chữ bạc nó chế sọp chế lúc phần tài ắt miền cùn ắt thua chẳng cái này ở miền côn ở thô ở miền gì đây là ở thế mình hào thà che mình hào thà chỉ để che nó còn lâu nay phải hà để dễ thế chẳng
nhưng mà tha ca sắc xa đam nhờ mình nhảy cứ tha dân mình trâu tệ riêng vô tay chùm đây bị chia mà một tế trâu tệ miền quân ở thua và chăm chỉ vết phong chẳng ban chìa kru mà ông nâng lục bị chùn sao lục từ riêng khá ban bản đất khá ban ở đủ bản đất khá ban bà đại gia một chụp lúc lục ở miền ấy đầm bay ở rung kê tế còn đẹp đam nhà tha ấy lấy sinh nhà bát dương ban hai bản đất ban ở đủ bản đất tồn tại complete sang quân thô ở chiều mình đất phòng nên lục đam tập vấn nâng lục ở chế chiến chiến sơ bụt sơ riêng khu chiến vấn đề lục đam vấn nâng thá bởi chấm này kháng cả ứ bàn chỉ bình đất complete bằng cao hơn quân thô trả ra mì diệt nâng ở việc xong chứ một thay chỉ bình đất nâng chẳng ở quân thô nâng vừa việc la ơn mà nâng việc thảm bình đất phòng nâng chẳng ơi vẫn đất khá năng cồn sống vậy để hiệp sống trọng có ở từng miền phân năng chứ mùi cồn cồn xa chứ mùi xe xe để nhây để nhây bộ quân bì bay vẫn chứ sao vẫn đất côn là hêm là ham bục răng nơi na nâng là đề về với khóa nữ với chạy tỷ bí để mình trừ chùm ra anh côn là thua nô nâng chẳng hay xung lưu rồi bỏ vì khó mà ông tiệt chứ mùi ấy còn toàn bánh đấy chùa sẽ đã tu để tu nâng vì phải rẻ để tự nó không nâng cái gì phải rẻ nâng cứ kỳ lẻ cả là cắt bằng nơi kỳ lẻ tới tu nâng bị lươn bị chạm tới đó trao đây nâng tập vấn nâng thế mình đây chỉ là này thầm mà đã tu cả là sá về ông lươn tại vật đại mình tục thuấn đưa cầu về lịch tục thuấn từ mộng lươn này tu về tru về lễ về lịch tục chẳng thâu tập không sá ăn tập hiệp bao giờ đối tu chẳng đài tam phane tam tự chi tam chỉ mo tam đa tam cái đấy a dạ tận nạn đấy sao ta gọi là thu thuế vậy tu để bị thu thuế ấy tam phane cao sở lãnh cao sở mỏ nó cứ chìm nôn cứ kể lại nó lịch màu à lịch châu tại đó hạ đất tây càng không tu bao giờ nữa ai bây giờ vừa mình nghe ấy nâng ham vừa mình ơi lịch đấy nâng á hơi nó vừa sờ lanh vừa sọp vừa quạp to ấy thao mặt đa chẳng lư rồi chẳng thông khẩn rồi chẳng đằng ruột đằng phọt thạp bẹ đằng ca sờ lanh sọp quạp to ấy nâng cứ thay chỉ thao mặt đa không chỉ vật đằng chỉ vẫn sầm khăn cứ dừng sờ đà lịch còn lịch thấp vẫn là sờ đà phong bằng bật tiệt bật nó cứ ca sùng ruồm đấy ca sùng ruồm ăn tri đợi ca bật bảo nâng hơi nâng ca sờ đà tu chinh đợi ca lẹ nơi kỳ lẹ đại biểu miền được bảy trăm chật sẵn đàn năng hay dùng phim tụ với cả na tụ năng tờ bàn bật ruốn hay năng sda tự trả cháu tụ năng tự chịu tụ xả hay tụ xả về lươn lươn năng cứ ca phải để bàn năng về lươn tụ sầm đào trái cứ phải là tiền chẳng tập năng tại bên ấy và ông còn tại phim na phim ăn tập phim năng mỗi chỉ tụ cả na tụ năng vừa lịnh chẳng tụ về ở xã về miền phong ruộng chẳng dùng ở khom bất dùng ở khom sda tụ năng vừa còn chỉ lịch từ lịch tứ luôn được không tự nâng tay mặt đỏ hay xa cố nó cứ chỉ xong xa rồi vọt đi ai xong xa rồi vọt đi ai hay xong xa rồi vọt nó mình cứ ở vậy lại cứ sử một này thì chỉ mòn đạt cái chuyện đi ai về ở miền sử một nâng miền rồi hôm một phần nào cao vì ai giờ thân đạo của mùi nâng thề sử một rùp sử một sử lên sử một khăn sử một rùa sử một phát thạp bệ sử một thòm bệ rõm nâng chân hay sầm nuôi trong cao thì ngày này bỏ chạp ở nhưng mà mẹ xạ xù thà mà được vừa có mới cỏ dụ về nhưng khẳng khẳng mà được hai chữ cỏ đang là dụ về mà được cỏ dụ khay còn mà có cột đây nhưng vẫn dưng mấy con nông được hơi thà cỏ cỏ dụ về hay mà nuôi là dụ về của trời vấn đề cái này dừng yên dừng chơi tầm mơ tới chợ khơi mặt hàng thôi là o hiện chờ nó nẹt trụ ma trụ a thôi trao cái quay ngoạp ấy mà có cô có đây slap họ là ngay trao lùi kia cái sầm lạp ấy chẳng mà có cô cũng nhôm mơ tôi mơ là nẹt về một người ngoạp đầy nhôm khắng á bạn trẻ khơi chẳng nẹt trò cục hiện chán ra được rõ đây nhôm nó có thể kháng cái bài chỉ vật rất là chuyên cường nhiên cường ấy chẳng làm nữa các bạn biết là chạm nữa là tôi chịu cỏ nó hoạt đấy còn tại để xa nhôm miền tu sân lại chừng y mơ được tha mà được chỉ tì sân lành là mũi sạp tới đó mà nữa các bạn chết cuốn gồm người ngọt sao
Để chẳng tới có chết ta cực ta vì chỉ miên chấm buộc sự đây là o nè mình bên thì nhôm tê mình được chỉ tra cực chẳng phải sai mình toàn khơi nơi là o nắng thay là o bịch à cọ nắng thay à cọ bịch chẳng chẳng dây đường đang là mình được là o thì họ đôi sầm mai bị đau mấy sầm này có xong cái đấy chuồn nào đấy bị chuồn lộ bẹt của môi nó nẹt thưa lõ mà chỉ vượt nó thưa ta lõ không làm bay chiết làm bay xa xa và chuồn về cái đấy về lại hồ ta rồi có sầm này na na tiết để không chỉ nông bờ tai bị đau mà sầm này là tiếng ấy là hồ mà sớm bị chuồn về chặt bẹt cao có miền chẳng này không mấy mấy lâu chỉ lơm chi mô tô bốc ngọt ví dụ khẩy mà có cổ nhổm mỡ đào lên plek bọc quần plek côn chlong ếch ngọt mà có cổ nữa có đỏ ngọt nhung khơi nhưng là có đỏ vậy nên là mau bị ca chừng kia chừng ngon đấy kia chừng ngon chừng hay bờ tha bên tên tới nhung rương ru du ru chạp nâng về về không biết ai tha sầm khăn chiêng cái này bảo mẹ tới thế rương ví dụ vậy khơi nâng để ru vậy rồi có khay nó sầm khăn trong thời gian ru nó đậm bay thừa vây rồi ru ăn ban thừa ấy ngọt và hói hồ và miên ấy mình tôi bị giàu sấy mà thằng này thì có lon từ nên mà được cái bị giàu sấy bật này tôi vẫn bật o đấy vì sao mình sấy lắm bật o đấy sau sập bãi cũng bật o đấy còn tèo quay đến đâu xóa rồi bây giờ thừa bị giàu oi nhẹ cái rồi thừa chỉ bị giàu xịn xịn oi nhẹ cho non cái rồi oi nhẹ đỡ tí là nó từ chỉ cà rốt để miên bị giàu bật bật còn cần là chọn ru hay dù đang ru thở ấy của bà trong ngoài ru mà xuống đây họ ngay sập răng là hồn chưa gặp việc phong ước đôn bạc phong của bạn sắp cục vân tay là ru để miền bị giàu nhất với tôi là ru đầm bay sừng cùng chia đầm bay cầm cua xa đầm bay tây dân tức là ru không miền bị giàu vân là bẹ quan không sầm nô nó bẹ chờ anh chăng mà đôi chì bọn bọn chỉ đồn mùi rồi bỏ nhiều ông sợi thơm à côn quạt được bí nẹ hay chào bí nẹ tiết luôn tức sạp nó bêl tầm mặt đoàn tôi bọn gặp thần tôi chỉ sẵn làm lịch tức sạp tầng o tức nè thơm à tự chụp thơm à nâng dây tức nè lên ngọt luôn có thà không thuộc bọn họ đoàn đá khan kê mò ri có đạn thư xây có đạn đấy mấy cô con quạt trâu cứ thế này chẳng chẳng quạt chẳng vật tổ thập bôn vật chuỗi đừng bị vô tham vậy đây bây giờ dù dù thử cái thần mà đoan dù dù đã bạn luôn mà đoan mình dây bị chê bị trao kê sẽ lập sát tôi thông họ là ngay bạch kịch thở ba và cam bị chuyện muốn đấy cả là lâu nó ngồi đăng thà bàn na được đấy lom kê lụ đô ấy sọp cục nó mà có cốt ở đây bột xong bên dương mình đai bột cá khơi nó về mình bám nó bây dương quay bột mà được bám nó mang cái chế một ngày dương cục nè hay bây giờ mà xem bút bọn xong đây làm vĩ ca prong bị dắt ca rồi ven ca miên sẽ tệ miên xăm bị trên nhẹ chỉ thô miên ôp ca rạ cho ra nó dương bị nứt từ mơ mơ bồn bị ỏi ngọt chắc được còn mau bị dương bị ọt bị dắt chui chụp bol có lo có mau mà sẽ lang chi ban phải phải nè ai đã lần hà sập nè ai chẳng ạ nó ông sơn đây ta tham mưu hầu hết là cái tệ tham mà trả rằng tham mưu sẽ chết nó sẽ có má và há tệ thua rồi đã xa nó bộ cốt là miền thua thua ấy miền sẽ tệ miền sam phải chơi nhẹ nó miền ca đăng luôn thua ấy mình phải thuê chứ đau nỉ thua nó chui dương với tôi là dương là xa thua nâng thua tầm na tơ na mau na tiếng ca này dây sẽ đẩy đăng thua vây vây đừng ở trâu phong phải giặt cái lô của kho phải ấy ấy nhá nít thua phải giặt để chui dương bên tay dân ban để xa thua về giặt đang ở thua miền sẽ tệ miền sang về chơi nhẹ chị đam nông nông khôn đang ở đôi còn dây từ plau plau từ thưa ấy còn nhiên còn nhang còn nhung còn nhang ấy chẳng tới đó khâu tức ăn bồn bồn chuối thế đấy đôi giờ đương có bị anh chẳng ạ để khai thử bồn ấy và tô thì đấy với ăn miền thua nó không khôn nó với ăn thua với chặt kia lên cho lòng pun cho pun lang đúng tròn kia ngọt rất từ đương phẩm mạt tổng ở đa khó ông pi cái luồng thua là bảo vệ sầm mà sầm bộ đấy spin bảo bất năng từ tròn thì họ còn nè nhưng mau bị ấy mau bị ca nhẹ và ở mau bị ca pro mát
ở miền thua đấy nè chui mà nuôi từ ca là mà nuôi ra xa thua thì mà nuôi ở ra xa thua thua ở chui thì được chặt chừng dường can chặt bằng cầm đầu dường bài dường dường hộ bái là bài chạy rồi dường thanh nam dường dường phật thanh nam thanh nam chui cầm chặt rồi dường ấy dường ở từng miền bỏ năng lực nông đại ở vị chui dường mà chát bồn của xó có đôi khnề chẳng đấy thua ấy có đôi khnề chẳng đấy không sùng cung dường họ ngày nắng tới dường can thua dòng mắt để dường kết hạ vị chui buộc cho bao chẳng tam vật tam ở làm chui thật khnề nắng anh nghe can thô mến thế can để chứ mua tại vì ruột chia thô nó gọi score chlu tất kia việc tại chlu nó mềm chạm bài tận đẹp chạy thô đây nè tây sơn á của chạy chlu đấy mà bị ấy thật không chết và thô cho nên mới tôi mà được chạy chlu mà bị thô không chết mình thôi không chết mình tôi chlu ấy ruột ca bị việt ca tỏ tề nhà chị đam nó bị chị thô đây vừa mềm thô đây đôi chị nhô mà nè nó khát bồ sát năng bần lâu nó còn nghe luôn này mà chạm bạch tha chứ mua còn nó cứ hai gì còn bông sạm lử đây ta cả nuôi bạch khóc bạch lâu còn vô trời còn từ vọt màu bình đó đặt đầy côn đầy nó côn nó ngồi thật lẹ cho không phải hông spiên spiên nó mình phải hông cả đà lấy tực chuồn nó có tông cho có một đại côn bạn tới có khăn tham màu bị màu vọt nắng ấy có chụp tàu vọt nắng đọc cho năm chiếc đừng chừng đấy vừa à rương tây nam đấy dương ở phố nước và tốt và tôi à thay mấy à bồn thay mấy bị chắp tả rương chắp và tôi tả rương bồn đang tìm đó được nhẹ riêng thô riêng ai chẳng đợi lô tổng viên chuột ấy mới hú riêng thô chuột hôm qua đây cho về chuột làm để cắn giờ riêng thô ấy mấy càng mình đại liên ấy là anh càng đằng thua mày phong anh đòi phịch đang lưu thua mày phong bị chua mà có cố nhưng mà thay cả là lướt bị đi bị nô đập bay ở dương công ao miền tụ tự thể này giống bị rương ca thua lọ nữa mà dương chạy thằng thay nhá chạy thằng thay mơ này hơi đường mà được đại lọ lọ ở dụ quên mà có cố thì ta cứ đùa ấy nó cứ thay chấp tại riêng vật tu riêng bon đang tạm đòn hay riêng cả thân đây chẳng này mà hốt đỏ bạc cao bịa cả thân hạ hay cả thân bị khmer toàn miền tận lòng ấy chẳng tới bị trong bên trái bên cho thôi bon bị khmer tới bị đại luôn đấy chẳng nhận điều mày một vì miền đại chăng ngon chẳng bàn về mà miền tây bị dồn lắm bộ miền đại chăng ngon chẳng mà miền tây bị dồn là bằng cách này chẳng bị dồn to từ tiệt chưa nhận nhôm trẻ ở hát mà có chụp trẻ như vậy từ lần này được là hốt đỏ bật tô thà bật tê đại căn bút sát sanh nó vừa cò anh chẳng chưa định nhảy định nhảy phần tam bất bình dân bị đất màu với nhóm màu bị vợt can miền đất chim muỗi vợt can đó là không ai nhầm tuông pin của lo pin của mông để ai chỉ non rồi bỏ tự cô rồi bỏ cù sa rồi bỏ vật tế triệt bàn nước miền thu và màn kho nó không nông luôn những tu tiệp mà tu tiệp chặt dụ bị chuồn khăm ai dường dụ viện ở đi dụ bị chuồn khăm ai dường á su thà tâm miền của phật sát na không chặt đó miền của màn kho bẩm bay mơn buôn quan mà thọ mà khán ở ban tập ram khó về ọt đó Phật sát na đâu lơ bẩm bay mơn buôn quan mà thọ mà khán nó thôi vì đây nó hay gì Phật sát na nó bị mệt vặt mệt ram nữa nó còn để trường kiểm độ tức Phật sát na Phật Phật cát cứ ở vát được bao phận nữa suốt thật ta nó không chết nó bị miên bẩm man khó bị miên bẩm man miệt thì ca để thà thợ bàn tam thua luôn chứng sợ độc màu vinh nó cứ tham mau bị ọt phơ nâng tay mà đòn mau bị ọt phơ nâng tay mà đòn mau bị mình thua tam nâng tay mà đong rồi mình bên tham mau bị cắn này mau bị ọt cắn nâng tay mà đong cần là chỉ được biết chủ bạ chủ phụ từ vinh thế cần Phật sát na hỏi ngay cần là mày âu chẳng ấy chồng chỉ chết thà nhà cần Phật sát na ai chẳng tư thì tàu bắt từng cây đời tư phân su thà tận đây vẫn nâng được bàn phẩm an khó nó không chặt đâu là mình được coi là một bụt nâng kiểu tê và đa được còn mình được phòng cái đời này vất của ông tha nè đây cái lúc Phật sát này mình chẳng bài thật thử đại khuôn ấy thay chỉ sẽ
mình chẳng phải thà vừa tôi là bậc cả tôi là bậc cả thà cái nhóm nó chỉ phụt bỏ sát vừa mình chẳng phải đoàn chẳng vẫn ta bị thà dương trong bậc cả chữ ba sáu bảy nó gửi đứng bỏ dưỡng nó bỏ ông sầm đây thà bờ nó nè khơi thuốc nó khơi được thà cuộc chia sẻ gì cả đấy dù thò mang phát sự tệ sao mang phát sự tệ nó nè khơi thuốc nó khơi được thà cuộc này hay bữa thà này anh mình ban khơi thua thế tụi bay mình chập chi chỉ vô được thà cuộc ắt bị giáo ắt bị giáo năng chẳng thì xa màu nâng viên nấu trà đó nhận nhôm mà ọt bàn copy dùm nụ màu vì khăn Facebook hay nhôm xu của bàn ở phần nâng mà trả lời ở phần nâng dây vào cục màu của đời ta nâng à chẳng lịch quân mà chắc nhưng cái nào không toàn cũng nhôm trong xã xu ấy cái nào mà miền tây nhưng còn nó xong xuôi xuống núi ba bên tây chấp ống xong học thầy tốt không ở đây xuôi chưa chẳng khi còn nói thêm tiếng là căn đã đáp ống nhưng còn nói miền xuống núi miền quạt thuộc bằng cái châu sài mà khi còn nói đôi thang miền bắc sang sai sụp ống khi còn nói miền chợ sài bái nè bốn đất tây kéo bấm sơn miền ở cả bạn chưa có sáng chào nữa trên này thì hãy chật tiết tiết trong phòng trong bậc kênh trái đó sáng hãy xong ở sáng cứ đồng tiếng ọc nghĩa là phê mình chọn tờ đáng xảy mà vô trong khơi và sáng cứ đồng bó tờ mùi được nghĩa thật ta ách mình tốt chốt nông pháp bằng không ở sáng thua ta như thế thì hãy tới đây khi nhóm bản áp có thật thua nắm chốt nông lô phê ai khi nhóm bản áp kịch khơi thật các nhân vật đã tập nó khơi nén bùa bùng bùa một phơi nó bảo hay miệng phơi phơi lõ đó là pe sạc tới sao ba nhân vật đã còn score bên tay thì phơi áp nhân vật đã nát thắng và sân chỉ miệng phơi xong trái cổng po chống và nâng chỉ áp phơi phơi giang mạnh à lấy nhân vật đã như tham miệng xong trái nhân vật đã sờ bài chết na anh đang mua hai từ mình ấy nhân vật đã tham mình bên chia lục phe tê nó sầm nuối tí mùi sầm nuối tí pí có sáng khoa trai thì vò tha ta lục ai sông bắn là bạc bao nhí mà đăng thai dương miền po để lục tới ca bắn tái trong cái nhà sầm lại đang côn cho thể thùng tập kê lục khăn sai chân sầm nuối tí bay có sáng nên tê kéo miền ca làm bạn người chẳng hàng thứ hai chân ngày sọc trắng cột bao sát thứ ca o miền tập lại ông vật học sở ván nâng vật tịnh na đại miền dây nơi thơ mà hộp kia bạch chăm thách nhóm cả na ban cho lời tha mà sân dịp bộ phút lục cung bạch chôn nơi bọn tay mình cả ai mà có đuổi là xong á hay xong thở cả hai chị ti sạp bái nên xảy ra xong lại chị ti sạp bái nên thoa mà sạp bái hai tay kết nó bị giáo thông hay mùi tí ca là bởi vì tiết nhóm cả na xong ơi bọn bổng thư nhóm bọn đã chung mình luôn là ngủ nên mình ca khoa khát không có thoa vì ngấy á bọn trong bọn xong được mà điện đại đọc xong khả mát tốt đọc một bộ thoa bộ xong xong được lên tốt nó đó cũng hóa đói ở trái tầng nào trong bọn xong bộ kết bông lúc mà chạy một bộ bọn sạch trong bọn xong ốc cũng xong thoại cũng lia bọn xa thủ nhôm tiên nữ Canada và xong nô tìm mùi nhôm xong nôm bộ nó việc tha sầm nôm po về mình men chia ca bằng com hay về sách là lục prom rồi còn mình prom và lục mình prom mà dương là từ bằng com mà đang bận chôn nó không ca bằng com bận tay bị dương tha sôm bà na ao lùng cha group bà ông nắng còn chỉ bộ đôi khi đập bay chỉ tì chỉ đặt là sầm khán cứ sầm đầy dương nữa sầm đầy nắng cứ tha ai tuần chật mà nô bàn nên là hay và lục prom mà đang mình chỉ ấy chỉ cả sầm nôm po việc tha sầm nôm po bên đầu lỡ cả prom đang mình prom và lục thật thế à tham mình chọn này thế mình chọn mọi chỗ này à đang bàn về chỗ nó không cả bằng khát bằng khom còn tay bật lục prom về ở chỉ bằng hai tay vừa cho nói tí muối cho nói tí pi nhom su tha và song qua trai chỉ vô hay lục một bàn bạc nơi không bị đấy còn đến chơi còn tha và chạy tiếng buồn nắng để lục ai bận bạc nó cứ tha chẳng hạn bận bạc từ đời mình trao về cha thì để
tỷ lệ chỉ đường trai chỉ vô cái đói xe cái đói bần bán bần tay với việc con được nhận nhôm chla từ tiêu hoa thà muôn lục chăm và xa đầu bọt dương chân tứ cái này lô lục miên ca lục bại ấy dương cơ bà bà là lục chân bàn đầu bọt nhưng mà thầm năng nhận nhôm cọt chla tình năng lộ cha cọt chia tình nằm bà bà là nhôm đi cọt bà là ấy ông nà trơ ca chỉ vô ông nà trơ ca ấy nó phải bà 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 cọt phương tam là tập hiếp để ách phương tự bàn để chân tức lục khoa khá thầu đi chỉ vô thầu ích phép từ phê sẽ chạy chân từ lục liền ấy phép bàn vì bố kỳ bán của bà rồi nè tại bơ mình bàn bà rồi nè tới lục mạch bà bà nè nâng chân chân rừng đi cua tê chai chìm này đắng tù lùm tù lì ấy đầm bày ơi xong đại tê xin nó có ơi nhận dụng đăng vì rừng đăng phong của nhận dụng khám mình còn trong thuốc tay còn mình đăng được thuốc dòng bệnh ấy bị khoa khá sạch sạch nha vì mình đăng khá nha và nhận dụng có đăng tới dân có đăng tới với sưu là mình đăng thật lộn trao cả ấy chìa vào kênh đó đội nhiệt nhôm khá quạt màu sọc khmai nó đăng bàn ấy tinh thật nắm một cua lộ ạp hở đăng vì mình đăng sọc tục nế này chìa đạn nó thật nắm đi thật nắm đó cực thở lộ ra và nó vô móc cua chào lắm cua lộ ạp chư về đăng tục dụ tức hô đi lê hay lộ cầm đăng oi thật nà tiền mình chè mưa xo mà chè ấy có bần tài và sân chỉ dân bàn của bà rằng là thả vượt lộn cha rồi chúng ra ơn khi mà em biết gì đấy chỉ là thật là vệ sinh lòng cha trở cao và chạy là mùi thì họ được chỉ sập hữu riêng rồi có chỉ vô, rồi có thân làm bếp rồi có phải chạy là mùi nó dùng lòng cha bạc trong bản á khi mà nó nâng rộp và kết nó không tầm lấy bản này thì họ thả cao một bì mà rồi đó là rồi có cao một hai sập đó là thì tôi bản năng khi mà này ai có kết bàn tôi mới bảo bản là thả trở cao ấy cả đó ôi bạc trong bản á lộn lộn tiền là nó chọc à chắc như trở cũng nói thả trong tập lại bản na được xem cái này ai bật kèn bàn hay đồ lục sông chờn bế dương ai đọc bìa lớn nước xem cái này ớt ai miền là tập hiệp thế sông đọc bìa năng ớt bao nhiêu ai thế năng chờ năng để ví dụ sọc tục khnề lục ớt ấy dương đằng hay tao cái này dương ớt bà na lục hiền phép thế tập làm tới việc tô năng chờ năng mình chỉ bao nhiêu ai thế nhóm còn sầm khăn cứ dương chờ đằng nhé đường năng hơi sầm đồ trong cõi tam bậc tiếp xem xây nấm ba tăng vị cao tự chịu thề tự cõi ấy chịu đam đi ta đường hà đường ấy nắng hiện vô mình đâu lột chặt chay nhường mấy như luôn ta bị dân thì dễ ở sự tam bình đấy nắng về lột chặt chay mình bàn tê ấy liệu bẹ đôi chiếc cỏ ho ấy nắng còn mình bàn đây nắng bên thì dễ ở sự tam bình đấy có bàn tay thì dễ về thu tịnh màu vĩnh còn là thà lục thừa ấy ở bên xong là mồm hơi bên mình cả đau cả hai mình cả đau cả hai đó mở luôn ấy mình cả đau cả hai vì pro nó không chấm nổi nâng bọn trung chia điệp tăng pi bọn cuồng nơi mà lệ thà mà đây là nón âm đó ở pi tật thà của tư vì đây na chỉ sức hạ bỏ tội ta đây vì lủng bạ đo xong rồi có xong lủng bạ thứ xong sau sau khi đã đọ có đọ cho nên mình đây để tồi tại nó mọi người mình đây thông thông bạc bò chờn nó môi ấy môi tiên sẽ khai bọt nát để tập thay cốt mình toàn bệnh nhạt mình toàn bệnh nhạt vận tải bờ vì mình chỉ ti chỉ đặt lá mình chỉ ti bệnh chất để cốt tập bò để sát hơi mình nằm một nơi bị giao cho xã hạ cung xong nắng có bị khổ xong mình có bị thừa đè nhưng mình bên chỉ ca phải nhặt thay với vấn đề thôi tới về ở chỉ tiêu chỉ đặt là ở chỉ tiêu chỉ đặt là này vừa bỏ sạt chẳng nâng co mình cua thừa chẳng phổ quát đại ca đấy cứ ông bao chấm hò ao và xong bên chế tận này đó có đó cho bảo vệ mình phải bỏ lại lắng tiền đâu vấn đề riêng đại dương mình hiện đó đấy đại sa dương tam prem hai ca sập bạc thì đại dương tục tuần o hàng thề đầu việt nưng Phật Sa-sa thề đầu việt để can thua vì này nè thề rạ nưng cứ bật thề rạ nưng anh bật thề rạ cứ bàn Brahma Ha Kasapa chỉ đạo sầm rạch tha dương mình phải nhặt thám dương mình đọ nên phải nhặt thám dương mình đọ tục tật ai là nưng mình men bổn đạo tha thế cứ Brahma Ha Kasapa chỉ đạo tha hay tăng vị nô mà đó nấy dương có mình toàn phải chung song đọ đây hay rất sân bờ dân thua ở bờ sông sấy thì họ thà
sau mai phải chịu bòn năng chăng thì họ đôi chỉ mê rốt với chân đau ớt bẹt với chân tôi bị chlon mê rốt chân năng chăng ban tham à cầm phong thì cất đai chân đoạn năng để có ban prap từ lục nửa cầm bằng cọp năng tha bởi chia là từ cầm mình bẹt còn mình bẹt tới bên tay bởi cất đo sau cổ phía anh năng bẹt cổ bẹt từ bị pro nửa không sạch hàm bọn năng có bọn sầm đai đai tha sầm rạp tại vì họ mình miền đặc biệt nắng để hàm nó tại bộ miền đặc biệt bọn mình ơi tòm để ở bịa cho chẳng chẳng khơi tha bọn đâu thì cực sọc tục dương chẳng tình năng sầm khánh sở rộng màu vĩnh cứ tha dương cái đau cả hai rửa ọt bình tọp bị dương thuế nó cái đau cả hai rửa ọt chẳng chẳng xuống bây thì ca viên đi chay sẽ khá bọt nắng có viên đi chay từ tam lâu chật đấy nhưng mà tự họ đôi chìa tự họ mà lượng vì cơ bất kỳ tinh máu tùm lại bà mê sạc kỳ bà bà mà thằng ngày bị thằng ấy lột tụt lùi của bà mê sạc kạ nâng vừa trừ à bạc bà ra chứ ấy còn thế đó là do vì ơi vì này thô cắt lùng ai cắt ôi bà ra chứ tìm đó này à nụ cửu nè ôi vô cơ bất nâng tụt lùi bình ta cơ bất nâng nâu thay xa mà bà mê sạc kạ bình ọt và tùm lại nâng vừa ọt đó thì mình ai cắt đấy vì bố kì bà bàn bì bày thằng ngày hỏi chẳng tầm lấy vì thật lẽ một buôn mê giả cả rồi cậu bay mê giả cả mình cắt ôi ta tha lui chẳng cứ bà ra trước tay mà đang ọt đấy bà cắt chẳng hơi lụng nâu cả đau cả hai thì tích việc trâu mên thâu ây mên thâu chẳng trong mình chóp lúc ôi ta thua sử mạ thị ta cả đau cả hai ọt bởi khơi tha vì ọt mê cả đau cả hai thế chắc tục thay rụi khuôn ọt đấy rụi bì ạ bạn năng chẳng bàn phá xông cho ai sở rộng màu bình thà bà sân bà vì mình miễn ca cái đau cả hai tỷ nô vì mình miễn dịch đây cái đau cả hai tỷ nô anh đang có bệnh đang tha thôi rằng nào ấy xong là mồm từ vì pro sờ nâng vì riêng riêng sự mệt thì đây xa cái nào thôi khó sờ vì nó mới miễn dịch đây cái đau cả hai chứ khả năng để miễn dịch đây cái đau cả hai nâng lên đây thay vì miễn bị bạt sờ lại bị bạt sực hạ bọt bị bạt sờ lại bạn nằm ở miễn dịch đây cái đau cả hai phải chết đây sự mệt thì mình rừng mồm chứ bởi cái nào dương trong đang thật tơ vì cú rưu mình cú nếu bây giờ dân sử mạ thích hay vì nơi tự ngọc mình đây thà sức hạ bọt bỏ dân nâng dân ở miền sĩ đầy bỏ mạ thì chúng ta bị mau bị ổn tài xin xin sức hạ bọt chỉ chẳng và ổn lực lên thà bỏ miền ổn tài bỏ miền ổn tài hào thà sử mây này sức hạ bọt thì họ được chăm vào xa chứ chăm vào xa tạc à nà chinh hô bì mạ tích đạch vào xa lực sát hạ cả đời vấn đề hay trâu tâu tiện vẫn tại bảo miền hải miền ở sòn bảo là từ bàn đại vật giá ở từ tổ đại từ vật giá vẫn tại ở từ tổ miền on tài nó sẽ là phượng che miền sát sát hà miền chào ở bài cứ bảo ở trình bàn ở từ tổ để năng chẳng được nhôm lực thái năng bảo ông miền bờ tây cả đàn nam miền thừa ở vì dòng mạch từ tây hay đồng bằng thuận từ cõi nên tham sa đào chương từ tây hay mà xa chô tục nông tự cọ lịch trâm chứ cũng trong xa lọp nông ấy trên một bèo rùi đấy bàn tựa Canada nâng bệt mới gọt ôi chìa dụ bò tha mình cụ thôi chẳng tỏ tự tiết thế ai chôn chẳng cọ chiếm nông nông tự sai chiếm vì ai mình rồi lấy ai chết tự đó khu các bán cụ thật đại tự sai chiếm của mình này nâng chẳng hơi dân khơi tầm năng đề ca và nhạc sạc hạ bọn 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 cứ tam rưu rao để cả làm là hột vô sạc hạ bọn mình bọn và nhặt tại mà đoàn tới tòa miền rừng nào ấy bà phụt ông nơi đó lỡ cùng miền sạc hạ bót có căn để chia này sạc hạ bót mình mến chỉ thua để chỉ sẽ trả thua để sạc hạ bót phía chán chỉ bót để thật sạc xa đầm bay cầm ôi vì miền ca chẳng yên chẳng ngàn chẳng hãy ban chìa bọn thà bọn thà em bị năng thà sạc hạ bót nát để xong chọn đó hay để cực thà vì bọn mình ban nâng xong đó cho hay bà sẽ khả bọn nát là tha quốc mình ban bởi nhát vì họ xong mình cù thừa tế bởi cái mình chỉ đặt là ưu tiên họ định bạc làn chẳng chi mô tô chẳng bởi quốc mình ban bởi nhát nà còn thế bởi tham gia chi mô tô luôn anh cơ mà cái mơ mốc bởi một xóm nâng có bởi thừa tế nâng dân trâu miền thu miền thoi lại nâng miền thu miền thoi tận năng phong cầm ôi này anh quay mơ tờ cả tòm nó để khá bởi càng khá nà nên chẳng sầm khăn cứ tha dương cái đau cái hai đứa ớt bằng to bị dương thừa chứ mà cái xưa đó đôi tu sạp ấy vẫn ạ dương tu tha mạch tu sạp vào ngày muốn mang dễ đồng vi ô ế còn nãy xưa nó lâu cả lâu prao tu sạp hình chân cho
computer anh chưa cho đất liền nó rụng với mình bên sao prà nó bỏ đằng đa sao mai prà ở trong miền tu sao prà đất liền nó rụng mà có cột tiêu và toàn miền đại prà tu sao nè tiêu toàn miền đại prà computer ấy nè đất liền nó rụng đấy đúng nè đất liền nó rụng có cột prà nó rụng ấy đập ping có cột ở đây tăng vì sao mai có cột cả sao prà mà nó miền đại prà tu sao thế miền đại prà đình ai cùng miền prà tele miền prà tv ấy đúng không chẳng là bỏ ra bỏ nó về nơi tay chỉ xong rồi miền bây giờ được ở bây giờ nó lớn đẹp ra đọt đài chẳng chẳng được bạc lan đấy nhá với nhận dùng ọt bạc cắn mà thật bạc bán miền sấy vì sùng khác cứ nhận dùng bạc cắn là ngày với miền sấy bữa lộ ông tu cao nè ông tu cao tại miền khó tội bữa ông tu cao đứng ngay bạc lan mà cắt bữa nào cái bạc cắn đứng ngay cái bạc cắn thì vì mình như tôi mình như cũng học sĩ thì bữa cái mình bạc cắn bao tới bằng cả bạc lan của lộ bọc kề ngọt với lộ ba nhưng cực đó bên trái tiếp cực chơi đầu nên chẳng bạc lan chi mô tô khuyên sấy ở thương miền là bạn nào ông hàm bỏ vẫn cần thà cái mơ bên mình xong cho vua nó vừa hờ rồi lấy rồi lôi vậy chẳng tới một cờ chắc là bạn bị chơi đòi chẳng đợi đợi ông thà bờ tận nay thì khi mình chơi đá thoát bị khổ xong có bảy thừa tê tập vẫn nâng thầy cảm bọn là tôi tay để xong chọn đó và đó cho dương an từ lớn nâng chẳng từ sừng kê từ lớp lâu chất thì dương sao mòn thế dương cái đau cả hai thế nó về để dương vừa hỏi nô nó spin toàn cả lại nó nhóm tham mình thả dạng mạch từ thế vì rồi dương còn mình toàn bàn bị chung xong đỏ từ nay từ đây đây bây giờ tham mình ỏi đỏ mấy một bột nẹt thả đi cứ đem hai cái sập bạc thì hay để dương từ tây tiết kê ai cắt bên thoi bên đây khá nó gọi đây xa để kê vô bịa vào ông tận đằng mình cứ khóc ấy kê có miền an tận đằng đấy vào ông tha tận á để thôi mình ca về bạc bò là ca luôn đâu nên ai đỏ thoi khá tư nên chẳng tại đời lấy sẽ trả thua dằng ná cứ dằng đằng ai nên từ từ đại thì bây giờ căn ban tầng óc có bị chia ca lọ đài và